Bankada Fretilin husu instituisaun relevante atu halo investigasaun ba problema xave kareta Estadu nian barak mak lakon. Segunda-feira ne'e, liuhusi diskusaun OJ 2026 iha faze espesialidade, deputada bankada Fretilin Lídia Norberta dos Santos afirma, xave kareta barak mak lakon iha patrimóniu Estadu, no kareta hira ne'e Ministériu Finansas muda hotu ba barajen kotuk, maibé la foti asaun disiplinár. Hodi halo investigasaun, nia parte rekomenda ba instituisaun relevante atu halo investigasaun ba xave kareta sira ne'ebé lakon, inklui kareta Estadu balun ne'ebé xoke aat, maibé la iha investigasaun. 2026 ne'e ita-boot sira prevee katak sei hetan arrecadação de receitas husi Direção Geral Gestão do Património de Estado, ho vendas de bens e capital, 3.102.000. Iha livro de receitas hatete hanesan ne'e. Maibé, señora Ministra das Finanças, ami hakarak husu diretamente ba ita-boot, ba kazus balu ne'ebé mak ita-boot tenke esklarese iha Diresaun Jerál ida-ne'e. Primeiru, ami simu informasaun barak katak iha kareta barak iha patrimóniu de Estadu ne'ebé mak xave lakon. Kareta sira-ne'e muda hotu ba iha garajen kotuk i nunka iha foti asaun disiplinár ida halo investigasaun ida kona-ba kareta sira ne'ebé mak xave lakon. Ba ida-ne'e iha mós rejistu ida, kareta Camry ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru uluk iha kuartu governu, kuandu sei lidera iha, se não me engano, kuartu, kintu, ita kuandu akolle CPLP, esforsu ida ke boot ita-nia governu halo maka hola kareta Camry 11. Maibé husi kareta Camry 11 ne'e mós xave lakon, to'o agora investigasaun la iha. I kareta barak mós xoke aat, investigasaun la iha. Diretora Jerál lori nia kareta. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rekoñese ida-ne'e problema boot ne'ebé governu sei buka hadi'a. Problema boot tebes ne'ebé ami iha husi governu haree tiha ona buka atu hadi'a. Dala ruma ita hanoin katak atu hadi'a ne'e ita fó de'it orden, buat ne'e sai di'ak ona, mas ami agradese tebetebes ita-boot nia intervensaun kona-ba patrimóniu do Estadu, problema boot ida ne'ebé ami haree i ami sei buka hadi'a nafatin. Obrigadu. Enkuantu Ministra Finansas, Santina Viegas Cardoso hatete, Ministériu Finansas kontinua halo melloramentu ba patrimóniu Estadu sira. Patrimóniu do Estadu. Iha kazu balu katak kareta barak mak xave lakon muda ba garajen kotuk ka buat hirak ne'e. Ha'u hanoin katak loos duni, loos, quer dizer, loos dehan atus ne'e, em termos de desempenho, Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu do Estadu, ha'u hanoin katak hanesan instituisaun, Ministériu das Finansas kontinua halo melloramentu, inklui mós ba patrimóniu do Estadu. Ida, em termos de wainhira kuandu atu hola rejistu ba patrimóniu Estadu, foin halo mandatóriu rejistu ba patrimóniu do Estadu, wainhira governu halo sosa ekipamentu sira-ne'e com capital menor, tenke iha rejistu mandatóriu iha sistema. Ne'ebé ba anteriór ne'e, wainhira atu hola kareta ruma mós tenke iha númeru ne'ebé verifikasaun husi patrimóniu do Estadu, atu hatete katak ida-ne'e atu replace númeru ne'ebé ba ka númeru fiksu ne'ebé ba iha kareta Estadu, iha kada entidade Estadu nian ne'ebé ba aprova tiha ona. Em termos de atus husi pesoál ka patrimóniu do Estadu nian, ha'u hanoin, mínimu, ha'u hatene katak iha kazu rua ne'ebé ba ka iha hela prosesu auditoria nia laran, no mós ami halo mós prosesu ba iha KAK para atu halo investigasaun kle'an. Ne'e duni ha'u labele pronunsia, maibé iha atus ne'ebé ba ami hatene mínimu ida wainhira kuandu atu halo leilaun ema troka númeru plat husi kareta ida ba kareta seluk para atu ne'e prosesu investigasaun la'o hela. Tuir fila fali. Reportajen Epifânio de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.